Nikho pha sopite ho, tuni gari kilha lou ding thu chu, khat nang, khat na koi, mu jong num sao sao te tai na. Tuni gari kilha pon, van jong hoi pon, go ju in, jan lha pat a go ju ju jeng in. Van jong hoi pon, nilhum, hung nilhum kei dan hi van hoi lou hi. Tuni jing jo le khun, gari hung kilha di hin. Chu boina ana um lou na le jing le vang hung kilha di hi. Tunia, khatvei nia chun khat, boina chungchang thu, Vaphong lang boina chungchang thu kaga sei na, neo khat kaga sei in chuteng le thil neo neo jong kasei. Tunia hi kasei, sei chu kasei nom behseh lou, ahivanga agel khel tam jiji diu, asei lou a le chun agel khel tam kit diu a chu. Jan lha a mipi ho boina neo neo kha Facebook dung, YouTube dung a, comment dung a kaha mu in na, jan hi, naote ho ti da, nam sepai chan khompi ho, umkhomna kibang hi jong le, nam sepai khat hiuvin. Amaho boina chungchang thu a lunghempi nong tamtah in nei uvin. Kei jong kalunghempi uvin. Nom akisap deh pon, ijat mi ahin. Kol le vai khut a, hitia, amol le mi jong chu kei jong nop kasa deh pouvin. Pohnatna chu akinei e. Gollhang thahat laitah, khangthah laitah hitia. Mi khut a imo thi jeng hi. Pohnat umtah, lainat umtah hin, insung mite dinga jong. Pohnat lainat umtah hi. Gal nei laitah, galmi ijat nam mi, galmi a kona huhdoh dinga kipehdoh laitah a. Eihon, nam gal, gam le nam a dinga thi ti jong leu, ti jong leu hen. Gal petna thi ahipon, hiche hi. Kibulu a, hiche hi. Galmi jong hilou. Thengpen a sei, thengpen in kisei hen lang le. Thengpen in kisei hen lang le, ikilungto lou chu e, koima ngoh ding, keima ngaidan a vang hi, mi jong ngoh ngai kasah poi, government koi jong ngoh ngai kasah poi. Thengpen a sei ho kilungto lou chu e, kilungto lou chu khat le khat kimuda to chu, kilungto lou chu tabang hi min chance la na nei, min suhmang thei na e nei e. Keiho langa kom ho jong hi sepai in eivet lou lou ahipoi, eivet na eivet lou lou hijong le mipi lah a, mipi kichat na a. Public thahat dan, mipi thahat dan hi min, center in ahet hin. Mipi kichatna ahi, acha ngam louna, atam atam hi mipi kicha hih hen lang le. Nam sepai ho hi koi hi damai um ding hi sam bon a ikaidoh chai diu tai. Mipi kichatna hi mo jong hi. Start le law and order jong chu hi nai. Chu mipi thengpen a sei dinga public mipi jeh ahi. Hitia hi um ham ham jiu ahin. Tia hi mipi kitoh lou uva le, hithei lou ahi. Mi tamtah in asei uvin, Meitei ho asunga, amaho sunga, Meitei ho in sepai ho kap uvin imacha ti pouve, nungthu imacha um poi, tia, na eiho, eimi ho mong mong eitup uve, Milong ho hiti hin sepai kap uvin, amaho ima ti poi, ima alo pouve, iti uvin na. Chuchu hoitah a ivetna hile, mipi kilungto ji e. Action te jong agam sung uva, kilungto, mipi kilungto ji uva, mipi kipehdoh to lou ji uva. Central government jong alona ji lou, warrant alha vang uva, amat ji het lou, ajeh chu mipin ahuh e, mipin ahuh ji a. Amaidoh thei lou hi. Asung lang chu ichan gei chu ahol dem, ichan gei khol dem kipon eiho het, mipin ahuh ji a hi, thengpen a sei ding. Ahile eiho khat le ni vang chu ikihuhdoh to nauve. Jongle tia center ga chat, chatna thei, koimacha a, thipchan a lenga aumna dinga, aumna ding muna ga um jong koima um deh lou hi. Lam ajotna, hitia chu mi mu lou a chu che jong um deh pon te na. Chu min imu tete diu hi, jongle ikihuh to lou jiu hi, kihuh to lou jiu chu teng jongle. Nam sepai ho chu security lhahsam ji jong maithei hintin, na umnau ho phatecha phatecha security kilah lou jong hintin, mipi toh nam sepai hoitah kitimat ding. Mipi nam sepai huh ding, nam sepai mipi galmi a kona huh diu hi. Chuchu ibol lou lai seh uva vang chu ithei lou ding, kipeh to. Mipin jong, mi jouse vang kiti deh pon a um ahi, hiche hi. Nom le da leu hen, akipedoh um ahi. Nom le da leu hen hiche hi. Kasei khel lou ding ahi. Akipedoh um ahi, sum le pai jeh a, hahsat genthei jeh a, sepai lunghol a, ajat mi pedoh i um u ahi hiche. Aumpoi kiti lou ding um ahi. Ijat mi ti phatmo phatmo jongle, eiho le eiho kipedoh u chu langkhat na. Haosa khut a pedoh dam, koi khut a pedoh, kihet to uva le khoh poi, hijongle mihem hinkho lah kiti vang hi eiho kin ahipoi. Eiho hi mi koma kipedoh to a, mi ijat mi hilou khat in kichepna einei u. Ajat min sum akila, ajat mi lou khut kichepna i um pau vang hi, chuvang hi ahithei chan a mipi hon gel utin, abol hon jong ngau tin, chi sang sang chun huh jong nei huh jou vin lang, kihon jong no huh thei chan a kihuh diu, kihuh to diu, phatmo jong le kihil to diu, ibol khem jong le kipho to diu. Chi chu ngai hi. Tu dinmun a hi sopi teu ti tante. Ponsan silo hin, abon uva chu aphamo kati na ahipon na, aphamo, aphat, phat louna lunggel, Meitei lang toh kinai jep, Meitei lungput pu jep, phai lang toh kinai jep ho hin. Ahithei chan a hi milong min a hi, Ponsan sil ho min a hi gal bol doh teitei ding. Iti le kinah doh dam ti hi Meitei hon jong milong ho hi atosot uva. Ita iti le kinah doh tei dam, imit mo nau hi, aning koi kai tia hi ahol tho jeng u hin tu pet tah hin a. Kihomna lang jong ahol tho jeng u hi, lamkai a kona hitabang bol ding, lethuh ding thil umlou jeh ahi. Atui dem a, kidem a tia hi. Eia kona boina hi patsah lou got ding tia hi. Ha venga, kivenga ha dem a kidem hi. Ajeh chu thil um hin na. Thil umlou a chu. Thil kigotna umlou hi la chu, thil chu kimo bol bol thei lou hin. Hijeh chun eiho kigot tup diu, eiho ichih thei diu. Phatmona chu bol masat ding hilou. Amaho hin, mun tina hi ngakoi ado uva, eiho kival khahsah ding. Eimite a kona hi boina pat teitei ding ti hi Meitei lungput nei ho, Ponsan sil ho hin. Ha gel a gel lai tah hin. Cha eiho jong ha chia kichih thei diu. Ahithei chan a amahon jong atui dip a dip, idip diu. Boina eihon ipat lou got teitei diu. Ahithei chan a hi, atamjo hi boina ho hi kham jeh na neh khel jeh a kona hi lunggel hung chavai, lunggel hung chatvai ti ngal hilou lou kibol nom hin na cho hi. Ahithei a le mi gam mi khosung ipal ding le chingthei tah ipal a le boina isem lou a le koima kichatna ding umpoi. Akhosung hi jeng jong le limthatna chingthei tah ilutna boina isem le kithampi ding jeng e. Kei jong khatvei vang katoh kha tai, amaho ana kham uvin aget uva 20 jeh a kakiboi u hin. Asum ka it ahipon. Athum dan le thil bol dan adih lou jeh a kapeh lou a kakinahpi a haosapu jeh a kakihou u hin. Ajeh chu amaho mitmona hi a kei jong kakichat lou e, kidintepi jeng hi, ei mitmona hilou a kipao lou ding hin na. Amaho meng phel a sum hung don uva, adon dan dih lou, athum dan dih lou jeh a chu kapeh lou hin. Hoitan phaten sei lang chingge in sei leu, ipi da kipeh da dam amaho. Laiya getna atou jeh uva hi, ei jong lungmong kipal thei hin chu kihe ahin. Kipe ding hi chu 20 ho chu boi lou hi. Ahivanga dihlou tah le noise tah a bol jeh a chu kipe lou hi. Adih, idihna idin teng le Pathen jong eipanpi hin na. Achu boina imacha umlou. Amaho chu kile phat lam uva sum jong la talou va tia chu kahung doh hi. Ipi pi le dihtah ipan pot pot a le koima kichat ding umpoi. Amaho hin kasei banga chu boina hi iti le kasem doh dem ti hin. Chu lungthim jouse chu net soh kei diu hin, makhan boi a jong atong chu Ponsan sil ho hi jeng jong le lunggel ngaito hin podoh chu ehsan ho ahi ti chu kihe soh kei hin phai a pana hung uva avil uva FNCC kiti ho khu. Naga min a gamtin abol u ahin. Naga min a gamtin abol uva Naga ho, Nagaland langa Naga ho reply dan ho hi vetna le muivah kisan jong amu nom lou hi jong le. Ihet diu khat chu mi insung kitoh lou muna imo chop lutna le mol kine thei hi. A insung chu kile to thei hi. Hijeh a hi mi insung kinahna ho jong hi mo sei sei mo, phon phon a mi koma sei de le lou de. Bol nge ti le akinahpi pa, adih jo pa chu panpi a, adih lou pa joh chu itham hu a, adih pa chu tilkhou ding hiti tia tilkhou ding, adih pa chu panpi ding, tilkhou ding, chuteng le thil chu alam lam um thei hin. Eiho in mi ni insung kinga a gamo chop lutna khat lang khat lang. Amaho kinahna ding idei muna ipan bia le eijo kithoh thei hi. Cha chingthei tah a. Na itoh uva le mipi Kuki kahe ti jousen. Hoitah lunggel phot kit diu. Cha social media kamangcha kan sei na hi in jo le. Panna bihel a, asuhsah bihel a gal khat. Imo patdoh kha diu, imitmona khat uva gal ipatdoh kha uva. Lamkai in lang, ipi jong le, igenthei nau kum khat kum ni. Gamtum in del nauva. Kong in tol nauva hi. Ichih thei lou uva le ikong hi. Kibung butun ding hi. Hinge, gal chu pasal lungchang hina kikap hin, pasal lungchang hina kibol hi, hijongle pasal lungchang iti vangin, ki gup ki si kin hin lang, i keng i khut chu, lho keng ngen, lho tin ngen hin lang. Na khangthau het dinga X-Men, khut a kona thi hung doh, kibu soh kei jongle hin, economic in ato louva, sum le pai i nei louva, i backup di nei louva, neh le chah i nei louva, eiho le eiho boina sunga lampi hung kikha jou kei a le asunga hi lampi kha jongle boi lou hilai. I kidelto thei uva, i neh thei diu, mong sela kum jan hang uva, i neh thei diu. Chuting, chuchu hilouva le gal bol hah ahi. Kasei dan chu, kasei them thei pon jongle, nana gel them thei diu kadei na. Kasei dan chu gal chu hinge, gal chu bol mo ahipoi jongle. Gal bol dinga i lhin mo mo u tam. Hiche pa hi. Bol tauvo, bol tauvo, kap tauvo, kap tauvo, tia mo sei sei thei poi, mo kap kap thei poi. Ajeh chu gal i bolpi nga le kana seisah hin na. Pung khat sung seh seh ang tulai hi. Pung khat sung seh seh a jong gal hi. Alakh, alakh lut ahitai expenditure hi. Lakh tamtah lut hi. Nikhat sunga kimang doh khu lakh 30, 40 khu eihon lha ijat i suh lut kit diu ham chu khol doh na dinga khun na. Gal kiti hi mo bol bol thei poi, expenditure le na len ahi ti hi suhmil lou diu. Adeh deh a boina sem nom ho eiho Kuki sunga khangthah lang 18 to 20 sem nom hi adeh a 18 to 26, 27 ho hi jiuvin na. Lhuh toh lungchang kimat louva, lhuh lang ngen a gel ji ho ji a hung boi nom ji hi. Chi a hi chingthei tah a, hinkho i man diu, mi kinoise sah lou diu, mi noisena theng i um lou diu hi. Theng pet nai, gampam a um, nungah gollhang sopi u. Ahan lang ho chu le mi jouse ching gam atan na. Thusei dan jong mi mature gam atan. Deh deh khangthah ho, social media lunglut ho. Na bol jouseu. Reels hihen lang, YouTube hihen lang, ipi hijongle na bol jouseu. Mi kinoise sahna thei dingin vang bol hih uvin lang. Mi jana thei, Kuki nam dop sangna thei, Jamilun ho tabang. Na, chu tabang khu, nai toh got diu hi. Chu kasei nom hinte, nabon uvin, nadam ser ser tauvin, angai jouse, seikhen le nei ngaidam uvin.